So, an toiseach, innis dhomh ur n-ainm agus an sloinneadh a th' agaibh a-rithist. Alasdair Ailean Dhonnchaidh 'ic Ailein. Agus cò Ailean, Ailean Heisgeir, nach e? Ailean Heisgeir a bh' ann, an uair sin, Ailean Leòdhais 'ic Ailein a chanadh iad leis cuideachd. Agus tha sinn an-dràsta ann an Crois Mhoraig agus an seo a rugadh 's a thogadh sibh. 'S ann, 's ann. Agus bha mise a' bruidhinn riutha, agus tha sibhse air a bhith a' bruidhinn ri Eairdsidh roimhe, so tha beagan de na naidheachdan agaibh aig a' phròiseact mar-thà, ach bha mise airson 's dòcha stòiridhean eile a tha mise air cluinntinn fhaighinn air a' recording, so tha fhios agam gun robh mì-mhodh gu leòr agaibh nuair a bha sibh òg. So, an innis sibh dhomh ma toiseach, can, mus robh a' causeway ann, a' dol sìos dhan a' Bhaile Shear. Bha sibh fhèin agus muinntir na Càrnaich tric a' dol sìos, nach robh? O, bha sinn a' dol sìos a Shealladh Coinnich, chanainn. 'S dè an aois a bhiodh sibh? Cha chreid mi, chreid sinn, dèanamh sgoil Cheann a' Bhàigh, first, second year. So 's dòcha 12 bhliadhna no rudeigin mar sin. So bhiodh sibh a' dol sìos leis a' ghunna? Bha, bha. So, bha mi a' tòrr choinnich. Bha cù againn cuideachd, bha meal cù, bha i math air na coinnich fhèin, so. Agaibhse? All right, cha robh fhios agam air sin. Agus theab sibh a' bhàthaich trip no dhà? Ach, 's e mar sin, so. Thigeadh an làn a-staigh, can a' ghlùin a bha dùil, so. Dh'fheumadh tu an dàrna cuid, dh'fheumadh tu fuireach shìos, so le h-aghaidh gun tèid a-mach a-rithist no feuchainn an uair, so. Agus bha sibh ag innse dhomh trip, aon trip a b' fheudar dhuibh, no cuideigin suidhe air gualainn anns na Càrnaich no rudeigin. Ciamar, dè thachair? Ach bha mi fhèin 's Dòmhnall anns na Càrnaich. Uair a thòisich, Dòmhnall Iain thòisich, agus sinn shìos. So, tha sinn gun a' chaoladh far bàta aig cùl na Càrnaich, bha dà fhear coinneach, an srùidean a deas, srùidean a tuath. Bha bàta àraid, cha robh sruth ann, agus, so, dh'fheuch sinn a-mach an sin, bha baga mòr choinnich againn, 's e luaidh a thòisich bu lugha, so chuir sinn baga choinnich air taobh an ruaidh, is chuir sinn luaidh air taobh na Càrnaich. Ghlas sinn tarsainn ann an sreang, tarsainn a' chaolas. Bha guta mu neo 's a' cumail sìos a chasan, bha e a' dèanamh grunnd air an uair. Lùth e uile tarsainn a' chaolas, sin aon àm tarsainn a' chaolas, sin so. So, bha sinn turas eile shìos gu dè mhath, agus bha each is cairt againn, so, sin gun a' chaolas, bha i dèanamh dòigh mu choinneamh, so. Bha luaidh na Càrnaich, bha i ag èigheach, "Till, till." So, cha dè mhath, ach gheàrr e straidhn an eich agus cheangail e marsail le bogsa na cairteach, gus nach èireadh a' chairt air na h-aisean, so thug e bòrd-deiridh às a' chairt. Gheàrr e a-nuas. Bha an làir thruaigh snàmh às an fhuil agus, so, thàinig sinn às an fhuil, cha robh sgeul air a' chù choinnich. Bha sinn gu dè bha agus snàmh às an fhuil fiù 's. Ach sin bha snàmh às a' chairt. So, sin e mar a saoghal againn nuair a bha sinn òg. Nuair a bha sinn òg, bha a h-uile duine an uair, cus mar a bha beò air coinnich, is lachain, is sealg. Cha robh saighdear taigh 's nach robh gunna. So, bhiodh iad a' dol a-mach sa duilgheadh aig a' shealg. Agus an sin, dol dhan sgoil, suas an, eadar dusan 's 13 agus 15. An sin, an sgoil, an sin, dol a lìonadh gunna 's càit, sin. bha sinn ag fàgail an trèana an Àird Mhòir gus an tillinn às an sgoil, so bha sinn a' falbh a shealg air rathad dhachaigh an uair sin, so. So, tha an uair ud daoine a' gabhail ullachadh na sìon, bha daoine a' faighinn ullachadh air a' cheann às an dèidh fhèin, agus an fhèin, so. Chan ionann, just mar a tha mi a' tadhal, bidh mobile a' falbh. Bha, innsidh mi, fear às a' Bhaile Hearaich, is an uair sin Lios MacDhonnchaidh, 's e bàrd a bh' ann. Agus bha iad a' dol an uair ud, bha iad a' falbh a shealg, dìreach am beulaibh latha, 's e muzzle loaders a bh' aig cuid aca an uair ud, agus dh'fheumadh tu fùdar a chur sìos dhan ghunna an toiseach, so bha ramrod, agus bha ceannach an fhùdair sìos, bha an uair sin a' cur na luaidh ann, 's a' cur luideag do chlobhd, no rudeigin a' cumail na luaidh sa bharaille, is bha esan, nuair a thòisich e a' lìonadh a' ghunna an oidhche, bha e deiseil aige, feumaidh tu builear a lìonadh, is bha esan fhèin a' falbh an-dràsta sa mhadainn, so bha an gunna aige loaded a' falbh sa mhadainn, so thòisich e ag obair bhon lamh, bha lamh a' chrochaidh aca, is far an robh an taigh aca fhèin, 's uncail, bràthair a mhàthar, agus thòisich e an obair a bha sin, agus bha e gu sìth deiseil. Ge b' e dè thachair dìreach, dh'fhalbh an urchair gun fhiosta. So, chaidh luaidh, chaidh e tro bhile a' churraich, agus rinn e toll mòr am bile a' churraich, agus chaidh e tro thòin an lampa agus a chionn, chaidh esan, chaidh e am paisean air an ùrlar, agus thòisich mac an bheàrr, an uncail, thòisich e air a roiligeadh an ùrlar, cha d' fhàg e mun cuairt e. So, thòisich e an uair sin, "A bheil thu gam chluinntinn, a bheil thu gam chluinntinn?" "Tha," ars esan, "a bheil thu math gu leòr?" "Tha," ars esan, "tha mi math gu leòr," ars esan, "tha dà chus nas fheàrr na bha mi a' smaoineachadh, ach gu bheil e dìreach dona leatha aig a' phàirt." Bha e a' smaoineachadh gu bheil e ron thairis. Agus dè mu dheidhinn, cuimhne agad air an stòiridh mu fear a bha, cha robh, bha eagal air ro fuaim na gunna aig a' chàrnaich, nuair a bha No, Dòmhnall Eòin an Eòig, bha sin. Bha eagal aige ro ghunnaichean, 's an dèidh sin bha e glic gu leòr an dòigh sin, agus bha iad a' marbhadh Màrtainn agus Smuairg an ceann fada an-dràsta. Cha robh esan, bha iad ag iarraidh a thaitneas, bha Màrtainn a' chnocadh na sparan, 's an dèidh sin bha e deiseil, so cha robh esan a' fuireach mun cuairt air a bhith ga marbhadh, agus ach shaoil e gu bheil deiseil sin a' chnocadh, chaidh e dhan chàrnaich air chèilidh. Shaoil e gu bheil deiseil, thàinig e a-nuas an taigh a' chnocadh na sparan. Chunnaic cuideigin a' tighinn às. Chuir iad mar sin, chuir iad charge dhan a' muzzle loader, chuir iad, agus stem iad a' bharrachd le bidean grùthan, 's a mhionach na b' fheàrr, agus chuir iad gu leòr air an start, is thug e siud dha mun uchd. Dh'fhalbh e a-mach an uair sin, thòisich e air a roiligeadh. Seall, mionach cluichean dhen ghrùthan. Sin agad e. Oh, well. Agus rud eile a bha mi a' dol a dh'fhaighneachd, bha sibh ag innse dhomh gu bheil cuimhne agaibh air, an e Papa agus cuideigin eile a' dèanamh ola le ròin. Ola ròin, ola na càrnaich. Ola ròin, clean a' dèanamh ola ròin. Innis dhomh mar a bha iad ga dhèanamh. Bha iad an toiseach, dh'fheumadh tu ròin fhaighinn às a' chiad àite. Bha gunna 's a h-uile rud co-dhiù. Siud mar a chuala, òran a rinn càil, mar Aonghas na h-Àird, Aonghas Mòr agus na h-Àird. A h-uile duine a dh'fheumadh ròin, is iad a' falbh às an aon mhargadh an uair ud, agus Aonghas Mòr, bha e cho beag, bha e aig Uilleam MacAmhlaigh, dh'fheumadh tu a dhol air an t-sràid far am faigheadh tu do nàmh a ghrunachadh, agus sin gu h-àraidh na caoraich, 's chuir iad dubh do chuileag dhut. Theich gach ceann aca sùil aca, 's leig iad an gluasan siubhal leis. Chuala iad sa chàirneach a' fuaim, 's cha mhòr nach do chuir Ruairidh an gunna riutha, shaoil iad gur e ròin a bh' annta, thàinig e sàil na gùidich. Son a theich iad ròin, ach chuir Ruairidh ròin co-dhiù, na seo fhèin, an cuimhne. Ach chuir e geann an seo aca co-dhiù. A bha gu dèanamh an toiseach, o, tha e a' cleachdadh an toiseach. 'S an uair sin, bha mi a' toirt iad am blubber, bha iad air a chleachdadh san fheòil agus bha e gu dèanamh a-rithist, tha e, blubber a bha sin, fat a bha sin, agus bha e a' cur sin, bha teine mòr ga thogail a-muigh, bha na teine pressure mòr aig trì-chasach a bha sin, gheibheadh tu pràiseach a bha sin. Bha iad air teine, agus teine math fòs. Bha e an uair sin, bha aca ri pucaid. Pucaid, bha cuid fat an blubber sin ann am pucaid, ann am pail, agus bha uisge teth aca a' goil às a' phreas mhòr, agus bha cuid na pucaid na suidhe às an uisge ghoileach. 'S bha fat a' sìor leaghadh 's a' leaghadh an deas agus, ach cha robh math, suathadh às a' phreas fhèin idir, no bheireadh iad dàil an ola agus air a leaghadh uileag, bha cuid sin ann sìoltachan mòr agus ga chur ann sìoltachan 's bha sin a' toirt às a h-uile cnap is rud nach robh a dhìth ann. So an uair sin, ga goil a-rithist agus dèanamh an rud a-rithist. Bha iad a' dèanamh trì tursan gus am biodh iad dìreach mar a thuirt iad, clear, 's gun fhaiceadh tu an tape. So, ach dèanamh sin, dèanamh grunn tursan, ma bhiodh tu deiseil dhen blubber uileag, agus bha an uair sin ola ròin gu leòr aca san a' gheamhradh, so. Dh'fheumadh tu spàin a ghabhail às a' mhadainn nuair a bhiodh an cnatan ort, so. So bha e math dhuibh? Is gu bheil e math. Nach mar a fish oil fhèin. Dè blas a bh' air? Cha robh sinn ach a' leigeil sìos air a' chus blas idir. Agus bha daoine cho eòlach air a' ghabhail an uair sin, cha chuala tu dad aca. So, a Ruairidh, a ràdh gun robh coimhead a' cumail air a' ghabhail gus am faiceadh tu gleansa às an fhalt aca air cùl na h-oifig, so dà mach sguir an uair sin. Agus bha beairt aig Papa, nach robh? Bha, bha. Tha, bha beairt aig grunn bheairtean anns na bailtean an uair ud, co-dhiù. 'S e an tè mhòr a bh' aice, 's iad a bu chumanta. Mar a tha an fhraoch, is iad, mar bu trice sead beag a-muigh aig daoine. Is bha beairt ann a shin, so. Bha beairt aig m' athair, thall far a bheil am fanग againn, thall aig beulaibh an taigh, so. So an uair sin, thill na Hattersleys, air a bhith leam, so bha beag a' phàis, agus bha e aig, anns an lochd aige, shuas anns an extension a thug e a-mach aig ceann an taighe, so. So, cuimhne agaibhse air luadh a bhith a' dol an seo? Aha, aha. Bha iad anns an stàball a-muigh an siud, so iad. Na boireannaich mun cuairt uileag a' dèanamh, so. So. So bha agaibhse ri pucaid a chleachdadh mar toilet airson greis ron a sin, an robh? O, chan eil cuimhne agam, ach 's gu robh, 's dòcha mar linn bha siud, gu dè a chuir iad a-muigh fhèin, is dòcha, nach e? An ceann fada sin a dh'fheumadh iad a dhèanamh, so. Agus a-nis. Agus an fheadhainn a bha againn san sgoil. Chuir e feasgar, ceann le lìonadh iteachain. So, 's e ceann iteachain. Chan eil. Na bobbins, bha tu an, bha sin tu an spàl, sa spàl, tha, a-null 's a-nall. Bha machine againn, 's ghabhadh i trì na inserts às na h-iteachain, bha ga cur suas air a' machine, bha sin, bha, so ga cur suas an uair sin, bha pedal agad air a' machine, bha pedal aig a' machine, so bha e a' lìonadh na trì iteachain còmhla. Agus làn an uair sin bha stad, bha ga gheamhadh ann am boxes, bha cuid stems all eile, gus an lìonadh tu na h-iteachain uilig. Bha iad a' cumail math air a dhol fìor fhada làn an uair sin, so. 'S e fhèin a stad aig an lìonadh, so. So bha sibh a' dèanamh sin a h-uile latha? A h-uile h-oidhche, aig an sgoil. Anns a' gheamhradh, bu trice a bha sibh ga dhèanamh? Cha bhi ùine, you understand? San latha an-diugh, mar as trice 's ann air a' mhachair a tha sibh a' fàs eòrna is silage is sin, ach nuair a bha sibhse òg, bha sibh a' treabhadh timcheall air an taigh agus barrachd cruitean, nach robh? Ò, bha a h-uile duine a' treabhadh na cruitean an uair ud. So, ma bha agad ach aon chroit, cha robh cus sèithear agad às a' mhachair ann. Chan ionann is mar an-diugh, tha leithid de chroit mhòr aig a h-uile duine, 's barrachd shèithrichean agad air a' mhachair, talamh agad air a' mhachair, ach an uair ud, tha a h-uile duine a' treabhadh na cruitean, so. So. Is bha sibh a' cleachdadh eich? Ò, 's e eich a bh' againn, yes. So an uair ud, an uair sin, bhiodh sinn a' cur fras feur ceart air na cruitean, so tha dunas feòir air na cruitean, yes. Agus an robh e a' còrdadh ribh a bhith ag obair leis na h-eich? Cha robh e uabhasach chòir. Bha e math gu leòr a bhith ag obair leotha, ach thigeadh tu dhachaigh 's tu sgìth, 's tu fliuch, 's fuar, 's dhèanadh tu biadh dha na h-eich, 's deoch dha na h-eich, 's cuir a-staigh dhan stàball, ma tha thu fhèin grèim, so, ma tha thu fhèin a-staigh, so. An-diugh chan eil leum far an tractar 's a-staigh, so. Nach robh trip, bha cuimhne agam air seo ceart gun robh sibh a' tighinn dhachaigh às a' Chlachan uaireigin leis a' chairt agus gun do thachair rudeigin. Bha mi faithris. Ach tha sin, bha làn a-staigh dùin an seo, tha mi a' smaoineachadh, sna cruitean, bha an ùrlar na b' fhaide fosgailte, 's bha mi gus fhaicinn a-staigh, 's an sin dè thug ormsa. Chaidh mi a-null bìdeag rathad, agus bha na cairt a' toirt clach mhòr. An sin dè bha sa chairt co-dhiù, ach bha poca mine ann co-dhiù. Chaidh càirdean a h-uile là an sin. A h-uile rud geal. Agus innis cuideachd mun àm, an e Seonaidh Mhurchaidh a bha còmhla ribh nuair a chaidh sibh a-mach air a' bhàta ann an Loch Èibheart? Aye. Gun do ghoid sibh pìos dynamite no rud. 'S e, nach robh goid, 's e sin ag obair aig na contractors an uair sin. Well, bha licence againn fhèin ann co-dhiù, 's ann leis a bhris sinn na clachan air a' chroit seo uile, agus aig an àm dh'fheuch duine sam bith an uair ud, is. Is dè rinn sibh? Dè an idea? Ach bha bàta againn fhèin an Loch Èibheart a-muigh, bàta mòr ann, so smaoinich sinn gu bheil depth charge dhen oidhche a bha seo, gum marbhamaid cus èisg agus co-dhiù, chuir sinn an depth charge dhan bogsa bhriosgaidean againn, seann bhogsa bhriosgaidean, agus chuir sinn dìon, agus chuir sinn an aon, bha fuse fada às co-dhiù, bha stuth lìonaidh làn de bheul Loch Èibheart, às stuth cìneal, leig sinn an dèidh sìos leis an drus, dh'fhosgail sinn throttle math is chaidh sinn am bogsa a-mach air a' bhus. 'S mun gu robh, thòisich am bogsa a' tighinn às an drus air deireadh. Dh'fhalbh siud às, dh'fhaighnich an dèidh bìdeag às an uisge. Thug na tonntaichean uile glag ri chèile. Dh'èirich sgòth cian dh'iasg às an uisge, dh'èirich trì no ceithir thraighean a-mach às an uisge. Tha mi a' smaoineachadh gun robh sgadan no rudeigin ann, mar sin aig an deach gun a' ghrunnd a-rithist, cha d' fhuair sinn ach aon liubh mhòr a fhuair sinn. Bha còir againn air a' bhàta a dhol an aghaidh an t-sruill. Dhol an aghaidh an t-sruill leis a' bhàta, is stuth a leigeil sìos leis an t-sruth. Well, ma chaidh na h-èisg fuath, bhiodh e diofar sam bith a dhèanamh. Agus an innis sibh dhomh ma-thà cuid de na stòiridhean a bh' agaibh nuair a bha sinne beag, can, an innis sibh dhomh sgeulachd mu Cù Dubh Mhic a' Phì? Ach, sin stòiridh mu Beinn na Faoghla, sin, yeah. Agus sin Iain Bhàin, seo bha e an-còmhnaidh shuas, 's ann am Beinn na Faoghla a chaidh a thogail. An do bha cìos aige shuas an sin, chaidh e fhèin 's Ceit aige shuas. Agus sin an-còmhnaidh shuas ann an stòiridhean a bha sin a chaidh a dhèanamh a-nuas. Bha fear a' bruidhinn àite a-muigh an Ruabhal, so 's e Ailean na h-Aon Oidhche a chanadh iad leis. So, Bhiodh daoine a' dol a-mach gu na làraidhean as t-samhradh, so. Mun deachaidh iad a-mach, bhiodh àiridh aig na bailtean uile ga pèin an siud 's an seo, 's aig a' mhonaidh, so. Bhiodh iad a' dol a-mach a renovate na bòcain an dèidh a' gheamhraidh, is cur tugh ùr orra is leithid sin. Bha am fear seo, 's e Mac a' Phì a chanadh iad ris, taobh Lìonacleit shuas an àite an robh Beinn na Faoghla, so. Chaidh iad a-mach e fhèin 's na seachdar de ghillean a bha sa bhaile cuide leis ga bhuain fraoich 's tugh na bòcain. Bha iad car deiseil an oidhche seo co-dhiù 's bha iad a' suidhe a-staigh aig an teine, 's thuirt e an uair sin, fear dhe na gillean, "Nach bochd nach eil seachd nigheanan againn an seo a-nis." Thuirt am bodach, "Nach sibh a thuirt an droch rud," ars esan, agus chuala sinn sin fhèin co-dhiù, 's an ceann foighidinn thàinig gnogan gun an doras. Dh'fhosgail e 's thàinig seachd nigheanan brèagha a-staigh. 'S dh'fhalbh na gillean 's na h-ìghnean, bha mu dhà sheòmar anns an àiridh co-dhiù, 's chaidh iad cheann shìos na h-àiridh. Thàinig an uair sin a' chailleach ghrànda seo a-staigh, 's i taobh Mhic a' Phì. Seanchas co-dhiù. Thug Mac a' Phì sùil air iarraidh co-dhiù. Chunnaic e stuth fala a' tighinn a-nuas o bhonn an dorais. So, cha do leig e dad air co-dhiù. Bha e a' smaoineachadh ciamar a dheigheadh e às agus thuirt e ris a' chaillich, "Ò, 's e an t-asan agamsa," ars esan, "a h-uile h-oidhche mar a bhios mi leum, bidh mi a' dol a-mach a cheann an taighe. Feuchaidh mi dè dh'fheuch sibh a-màireach. Ach dh'fheuch mi seo mar chú a bh' aige. Cù mòr làidir, cù mòr, mòr dubh. Cha do rinn e càil riamh." A h-uile duine ag ràdh ris, "Cuir às dhan bheathach chearrbhach a tha sin, dè tha e a' dol a dhèanamh co-dhiù?" "Och," ars esan, "bidh leigeil fhèin aig cù Mhic a' Phì." So, co-dhiù, ò, ma tha thu a' dol a-mach, ars a' chailleach, seall an sìoman fraoich a bha siud, cuir leat ceann dheth agus cumaidh mise grèim air a' cheann eile. Agus cùm ceann a-nis, cha bhi fhios agam gum bi thu ann. Agus nach e a fhuair a h-uile duine dad an uair sin. Fhuair e a-mach 's cho luath 's a fhuair e gu ceann an taighe, cheangail e sìoman fraoich ris an t-sìoman aig ceann an taighe, 's an tugh a-muigh, 's dh'fheuch e air a dhol gun a' bhaile cho luath 's a bha aige. So, bha e a' dèanamh math mas, co-dhiù, ach bha e a' teannadh faisg air a' bhaile 's chuala e fuaim às a dhèidh. Chunnaic e an t-each bàn a bha seo a' tighinn tarsainn nam bogaichean, 's e a' cur steall às na bogaichean a' tighinn a-nall às a dhèidh. So, thuirt e ris a' chú, "Chú dubh Mhic a' Phì, ma do rinn thu riamh e, nì thu a-nochd e, feuch air falbh," ars esan. Dh'fhalbh an cù 's thòisich e fhèin 's an t-each ri sabaid an sin. Fhuair esan air falbh 's fhuair e dhachaigh co-dhiù agus chaidh e dhachaigh, chuir e a-mach sìos miasan bainne air an àrd-doras, gus am biodh iad aig a' chú air a thilleadh, is bha fhios aige gum biodh an cù air a dhol às a rian air a thilleadh co-dhiù, agus chaidh e a-mach anns a' mhadainn co-dhiù 's bha an cù an sin ach cha robh aon ghaois beò air agus e marbh air an starsaidh, air a' bhainne òl, 's e marbh air an starsaidh. So, bha iad ag ràdh an uair sin, 's gun an latha an-diugh, bha iad ag ràdh gu bheil feadhainn a' tighinn a-mach an taobh sin gum bi iad a' faicinn cearc agus seachd iseanan aice a' sgrabadh a-muigh mun àiridh a bha sin. Ach tha mi a' smaoineachadh cus dhe na stòiridhean nan àrainneachd a bha siud, cha robh iad ach gus, bha cuideigin gan dèanamh suas an uair ud, 's na bailtean ag obair còmhla, agus 's dòcha rud a fhreagradh an dà no duine, cha fhreagradh an duine eile. Agus far an 's dòcha feadhainn ag iarraidh an àiridh a chur ri càch na h-aghaidh, so feadhainn eile, 's dòcha freagradh na b' fheàrr dhaibh an àite, na bu deiseil dhaibh an àiridh an àiteigin eile. Agus bha an uair ud na daoine, bha iad cho cearrbhach co-dhiù, bha gèill mhòr aca gu na bòcain, so na taibhsean is gnothaichean dhen t-seòrsa sin. Mar a bha gnothaichean a' còrdadh leotha, a thug iad an àiridh, 's dòcha an fheadhainn a bha fada, fada na aghaidh. Bha iad a' dol a-mach air an oidhche 's dhèanadh iad fuaim timcheall na h-àiridh air an oidhche, èigheach 's gnothaichean timcheall na h-àiridh air an oidhche agus bha an uair sin, Tha e deacair le daoine a dhol dhan àirigh-sin tuilleadh, 's gu h-àraidh, 's e àireamh na h-aon oidhche a chanadh iad an uair sin, nach tèid iad a-steach an oidhche. Dìreach càch a chur an dèidh. Ah, cuir an eagal, ciamar a bha stòiridh aig Tormod Caimbeul, cuimhneachadh tu, bha e na Leòdhasach a bha seo, agus bha an uair sin ceangailte fhèin a h-uile càil anns an eaglais aice. So, bha e a' sòisealtainn leis an fhear seo, agus 's ann gu bòs, is tha e baicinn ann, tha e ag ràdh leis. Ach co-dhiù, rinn i plana an oidhche seo, chuir i fàidh cuideigin agus bha e a' dol timcheall taigh aig an duine fad na h-oidhche is thigeadh e a' dol seachad an uinneig agus e a' toirt, "Pòs Ishbel!" So thigeadh e mun cuairt is, "Pòs Ishbel!" Thigeadh e ga dhèanamh seo a' dol fad na h-oidhche is dh'èirich an duine sa chafaidh co-dhiù, 's e gu na mhinistear sa mhansa agus, ò, 's e na, feumaidh, 's e na boireannaich a tha a' pòsadh, 's e, thàinig guth bhon Tighearna roimhe gum feumainn a phòsadh. Seo mar a bha, sin mar a bha an uair, mar a chuir tu eagal air duine, dh'fhaodadh tu leachd. Agus dè mu dheidhinn, tha mi a' feuchainn ri cuimhneachadh dè na stòiridhean eile. Ò, aye. Isean MhicMhuirich. Chan eil sin, sin. Tha sin, ma Calum MacNèill, a' toirt dualchais mar-thà. Bheil? Morgan Robertson. Uill, innis seo co-dhiù e. Ach, tha, fear, 's e MacMhuirich a bha sin, ach bha e shuas mun Ìochdar air an àite seo, na Èirinn seo. Bha e buain air a bhith air a' mhachaire co-dhiù. Chunnaic e nighean a bha seo, Isean Eòin a bha seo, 's bha e eadar-dhealaichte le biadh a chunnaic e riamh co-dhiù, 's ann a smaoinich e gu bheil e seachad aig Isean, so. Ach co-dhiù, an oidhche thàinig fuaim gun doras, leig a-mach an Isean MhicMhuirich. Thuig e an uair sin gun robh Isean sìth, às an Isean a thug e dhachaigh. Leigidh mi a-mach às an Isean, às an, ma thogras sibh Starship no tarsainn Loch Bì. Agus an e, ma bhuaineas sibh mòine no tarsainn Loch Bì, 's e thuirt e. Agus dà earrann mhòine tarsainn Loch Bì. Dh'èirich e sa mhadainn co-dhiù, 's bha grian ag èirigh 's a' deàrrsadh sa mhòine leis a' ghrèin, buain an taobh eile Loch Bì. Sin ceart gu leòr co-dhiù, 's an oidhche sin thàinig guth a-rithist. Leig a-mach an Isean MhicMhuirich. Ach sin, dè feumaidh mi a dhèanamh, ars esan, mòine a bhuain taobh eile Loch Bì, na tha mi, feumaidh mi Starship, so null ga h-iarraidh, togaibh Starship no tarsainn Loch Bì. Sa mhadainn, tha Starship deiseil. Na oidhche an uair sin, leig a-mach an Isean MhicMhuirich. Leig, ars esan, nuair a thogras sibh sabhal ùr dhomh, 's còmhla rium. Bha sin math gu leòr co-dhiù, so, cha d' fhuair e an ola cadail an oidhche sin co-dhiù, MacMhuirich, so. Ach glagadaich, speagadaich fad na h-oidhche, so. Dh'èirich e sa mhadainn, bha sabhal deiseil. So, chan eil fhios an iarr e dad eile co-dhiù, smaoinich e co-dhiù, an oidhche seo gun robh e ag iarraidh Isean air ais. So, co-dhiù, leig a-mach an Isean, so leig e air falbh an Isean co-dhiù. Bha e ag ràdh gu robh tòrr aca an sin, dhen a' chridhe sin, so, fearachas pìob aige, 's dh'fhalbh e pìob a dh'fheuch sìos a' mhachaire, so. Dè, Port Beinn Eadair a bha seo, bha e sìos a' mhachaire, 's a' dol gu Làs a-riamh, a' toirt toileachadh an Isean beagan air ais.